Алтынсы бөтә донъя фольклориада ҡунаҡтарын ҡабул итеү өсөн әҙерләнгән БСТ-ның махсус студияһын Арғымаҡ төркөмөнөң солисы, етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Ринат Рамаҙанов матурланы. Хәйерле сәләм. Әҙерәк ҡаушап та китте беҙҙең шундай матур сағыу студияға һөйөнөп, һоҡланыпмы? Хәлдәр нисек, Ринат? Хәлдәр бик шәп, Аллаға шөкөр. Мына 2016 йылдарҙы иҫкә килеп төшөрҙөм дә, беҙ фольклориаданы, бөтә донъя фольклориаданы Мексика ҡалаһында бит флаг һәм байраҡ һәм эстафетаһын алып ҡайттыҡ 16 йылда. Шунда бөтә булған фольклориада, нисә унда һикһән нисә ил, бөтәһе лә ҡурай моңона тамамланды бит. Тап ошо көй менән. Тап ошо мин сығам да, угадай мелодия һымаҡ. Па-пам-пам, та-пам-пам. Шул аптырап тыңлап, та-там-пам, па-пам-пам, аңламайҙар башта. Нимәгә? Па-пам-па, па-пам-па-пам, тиһәм, всё, весь бөтәһе лә йығылалар. Лай-лай-да-ра-тай, да-ра-ра-тай, и теге ай-ай-ай-ай тигән ваҡытта зажигалкалар, фонариктар унда нисә меңәрләгән кеше бөтәһе лә ай-дай-дай-дай-дай тип, шул видеолар минең бар теге Инстаграмда. Ринат, һинең фекереңде ишеткең килә, беҙҙең менә байрам студияһы ошо кәйефте күтәрәме, тыуҙырамы ошо байрам кәйефен? Әлбиттә тыуҙыра, унда анан инде матур да. Мин шуға әҙерәк ҡаушап та киттем. Онотолоп та киттем. 2016 йылдан бирле уйнаған юҡ был көйҙө. Беҙгә хас түгел көй бит. Тағы ла әҙерәк шул сәйәхәтегеҙ тураһында уй фекерҙәрең менән бүлешә лә, ниндәй хәтирәләр һаҡлайһығыҙ видеоларҙан башҡа? Моғайын да бына таныш көйҙө таныш булмаған музыка ҡоралында ишетеү ҙә ҡыҙыҡ булғандыр сит ил халыҡтарына. Әлбиттә ҡыҙыҡ, унан тыш, бер шундай бер теге, нисек әйтәм, күренеш, бөтә ерҙә лә булған күренеш, дөрөҫөн әйткәндә, әммә бында бик, ни, шул ҡәҙәр теге сағыу күренде. Башҡорт төркөмө килгәс, башта режиссерҙар, теге ойоштороусылар аңлап етмәйҙәр. Ҡайҙан килгән, кем килгән, күмәк бит инде халыҡ. Шунда программа төҙөйҙәр ҙә берәй ергә ҡыҫтырып ҡуялар бит инде. Беренсе концерт үткәндән һуң, беҙҙең сығыштан һуң, башҡорт делегацияның сығышынан һуң, бүтән концертты ҡарамаҫҡа була. Аҙаҡ беҙҙең сығыштарҙы иң аҙаҡ ҡуя башланылар, сөнки беҙ сығып һелкетәбеҙ, Фәйзи Ғәскәр исемендәге дәүләт ансамбле сығып берҙе һелкетеп алһа, инде йығылалар ҙа ҡуялар. Унда теге Африка сыға, Бразилия сыға, карнавал нәмәләр инде, беҙ юҡ, инде теге. Сөнки башҡорттоң моңо һәм бейеүҙәре үҙенсәлекле, унда хикмәт бар. Унда беҙҙең бөтә булған халҡыбыҙҙың, бына Салауат Юлаевтың шиғырын тыңлап ҡараһаң, һүҙем бөтһә телемдә, ерем бөтмәне Уралым, ти, эй, Уралым, күккә ашҡан, тип. Шул ҡәҙәр итеп бөтә булған күңелендәге һөйөү, шундай теге рәхмәтле булып, ҡәнәғәтлек тойғоһон һалына беҙҙең көйҙәребеҙҙә. Шулар унда ниҙер теге вибрациялар ята. Рухлы беҙҙең Кешенең йырҙарыбыҙ, өйө теге, бейеүҙәребеҙ, бик тә килешә. рух ҡылдарын нитә торған, ҡытыҡлата торған вибрациялар. Ниһайәт, Шунан һуң, әнә, тағы һөйләп үтәм, беҙ штат Закатекас, штат Веракрус булды. Ике өс аҙна йөрөнөк. Төрлө майҙансыҡтар, бер ҡала эсендә бер биш-алты урамда майҙансыҡ, open airҙар. Шунда беҙҙе күреп ҡалғас, халыҡ беҙҙең арттан йөрөй башланы. Ҡайһы килә, беҙ уже алтынсы тапҡыр һеҙҙе ҡарарға киләбеҙ, тиҙәр. Бер көн булды түләүле концерт. Һәр бер төркөм айырым түләүле концерт, театрмы унда, филармониямы, нимә, ниндәйҙер бер, ни, һарай инде, мәҙәниәт һарайы. Шунда беҙ килгәндә саундчек нәмәләр үткәнен ҡарайбыҙ, беҙ күрәбеҙ, күпме халыҡ, бер өстән бер өлөшөмө унда, шул ярты залмы. Беҙгә сират китер урамдың бер ике йөҙ кварталға һуҙылып, залдар туп-тулы булды. Шулай итеп бына беҙҙе ҡабул иттеләр бөтә донъя фольклориада Афарин. Мексикала. Алтынсы тапҡыр һеҙҙе ҡарайбыҙ, хәҙер бында Өфөгә килеп һеҙҙе етенсе тапҡыр ҡарайбыҙ тип киләләр ине. Бында ҡасан СИОВ делегация килеп киткәйне, 2015 йылдамы? Теге, юҡ, ун бишенсе тим, алдайым. Ҡасан, егерменсе йылда булырға тейеш ине бит. Ун туғыҙынсы йылда килделәр, бер йыл алдан ойоштороу мәсьәләләрен һөйләшергә. Теге кем белгән пандемия нимә булырға. Шунда беҙ улар өсөн беҙҙең милли уйын ҡоралдары оркестры менән программа күрһәттек. Шунда былар килделәр ҙә, Oh, we remember you! It's a crazy Bashkort! We remember you! Тиделәр. Crazy? Ни өсөн crazy? Crazy. Ну, теге дәртле башҡорттар Ну, тип инде. аңланым, Шул әйе. барабандар, нәмәләр. It's a crazy Bashkort! Быйылғы фольклориаданы ҡаршы алырға әҙерһегеҙме? Арғымаҡ төркөмөн ниндәй сәхнәләрҙә күрербеҙ, ҡасан? Өсө көнө асылыу тантанаһы була. Унда бигерәк грандиозно ул теге Олимпиада асылғайны бит. Ама унда ғәләмәт унда декорациялар, ғәләмәт унда экрандар, ғәләмәт унда световой приборҙар, ул иҫ китмәле. Шунда беҙ асылыу тантананда фольклорҙың гимнын йырлайбыҙ. Унда Узорица төркөмө, беҙҙең Өфө төркөмө, һәм дә Звента Свинтана тигән төркөмдөң солисткаһы килә тине. Шул Ришат Зайнетдин шоу программаһындағы Ришат Сакс бар бит, беҙҙең шәп дәртле егет. Ул ошо гимнды яҙып, беҙ инде уны бергә микс итеп асабыҙ, һәм дә уны көнө ябылыу тантанаһында беҙҙең бер 15 минутлыҡ микән программа айырым буласаҡ. Ришат тигәс тағы бер крейзи башҡорт тип бит. Ринат, бына уҙған аҙнала Ташкентта Һабантуйҙа булып ҡайттығыҙ. Нисегерәк, ниндәй кимәлдә уҙҙы был сара? Бигерәк һағынып алдылар беҙҙе. Күп оҙаҡ ҡына ваҡыт беҙҙең милләттәштәребеҙ барғаны юҡ делегация. Йылдар ҙа ҡатмарлы булды бит инде. Әммә ләкин бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы менән бәйләнеш яңынан ҡуҙғалтып ебәрелде. Zoom аша конференциялар үтеп, бөтә беҙҙең төрлө милләттәштәребеҙ, төрлө илдәрҙә йәшәгән милләттәштәр, шул уҡ иҫәптән Үзбәкстан милләттәштәребеҙ ҙә шундай бер беҙҙең сәйәхәт булды, Һабантуй үткәрҙеләр, үҙҙәренең тирмәләрен ҡорҙолар Ташкентта, паркта. Онда ла бик ҡыҙыҡ булды. Сығып концерт программаһына мине кереткәйнеләр бит инде. Мин беҙҙең баштан етәксенең Радий Хәбировтың сәләмен еткерҙем. Бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайының президиум рәйесенең Эльвир Ринатына һәм дә исполком рәйесенең Ғәли Мингалиевтың сәләмдәрен еткереп, аҙаҡ инде Арғымаҡ төркөмөнөң ҡыҫҡа ғына программаһын бер 200 йыр уйнап сыҡҡайным. Шулай итеп һөйләшкәйне. Әле бер 3-4 тапҡыр саҡыртып тағын йырлаттылар. Тегендәге сәхнәне дер һелкетеп, беҙҙең күршеләребеҙ инде былай итеп ситтән генә ҡарап торҙолар. Теге көтмәгән нәмәкәй бит инде. Шунан был концерт тамамлағас, башҡорт тирмәһе янына бөтә халыҡ урғылып, сөнки унда тағы аппаратура ҡороп, башҡорттың ҡунаҡсыллығын күрһәтеп, анда үҙебеҙҙең булған милләттәштәр үҙҙәренең концерттарын ҡуйып, мин тағы тегендә сығыштар яһап, самар менән сәй эсеп, шулай итеп аҙаҡтан эстә тирмә эсендә ундағы йәштәр өсөн мастер-класстар үткәрҙем, ҡурайҙар, ҡумыҙҙар бүләк иттек, бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы исеменән ноутбук бүләк иттек, шулай итеп милләттәштәр бүләктәр менән барып, матур итеп үткәреп, аҙаҡтан Самарканд һәм Бухара ҡалаларына барҙыҡ. Самаркандта пандемия менән ситуация әҙерәк ни хөртөрәк, шуға өлкән беҙҙең ағай апайҙарыбыҙ милләттәштәр килергә ҡурҡтылар. Йылмайыш былай ғына һөйләшеп алырбыҙ тип ниттек тә, ә Бухарала инде татар һәм башҡорт ойошмаһының шундағы беҙҙең милләттәштәребеҙ килделәр. Унда ла һөйләшеп, ҡурай уйнап, башҡорт рухын, башҡорт моңон, дәртен шулай итеп һөйләшеп, дәртләндереп милләттәштәрҙе гөрләтеп ҡайттыҡ. Бик шатландылар, бик ҡыуандылар. Шул хәҙәр рәхмәттәр әйтеп, күстәнәстәр биреп оҙатып ҡуйҙылар. Әле генә Ташкенттан ҡайтҡанһығыҙ, ошо көндәрҙә фольклорҙа сығыш яһаясаҡһығыҙ, бер ҡасан да бер урында тормайһығыҙ. Тағы ла ниндәйҙер эштәр алып бараҙыр, моғайын беҙҙең иң билдәле крейзи башҡорттар, арғымаҡтар ниндәй яңылыҡтар тамашасылар өсөн әҙерләйҙәр? Йәй генә гастролдәр ҡаралған. Беҙҙең йәй ул гастрольный, теге гастрольный сезон беҙҙең көҙ, ҡыш бит инде, ә йәй көнө беҙҙең фестивальный сезон башлана. Беҙ төрлө сит илдәрҙә йөрөй торғайныҡ, әммә ләкин әлеге көндә фестивалдәр төрлө илдәрҙә төрлөсә. Беҙ бит бына World Music Expo-ға барып ҡайтҡан Гоматҡа 19 йылда. Шунда бик ҙур фестивалдәр менән килешеүҙәр төҙөлгәйне. Унда бер 5-6 йыл кешеләр эләгә алмаясаҡ йөрөй. Ә беҙ инде ни беренсе килеп шулай итеп, әммә ләкин был фестивалдәр туҡталып торҙо, шуға беҙҙең әле беҙ бәйләнештәбеҙ, әммә республикала булған сараларҙа ҡатнашабыҙ күбеһенсә, һабантуйҙар, төрлө былай һөйләшенгән айырым саралар үткәрелә, шул никах туйҙарында. Барлыҡ ҡунаҡтар инде, бөтә ҡунаҡтар Башҡортостанда йыйыла ошо мәлдә. Шуға күрә, хөрмәтле дуҫтар, фольклориадан матур ғына итеп, имен һау ғына уҙғарып ебәрәйек, эпидемиология хәл тураһында онотмайбыҙ, һаҡланыу сараларын онотмайбыҙ. Һөйләштекме? Ринат Рамазановҡа ҙур рәхмәт был иртәне беҙҙең менән ҡаршылаған өсөн. Уңышлы сығыштар һеҙгә һәм йәнә ошо студияла күрешкәнгә тиклем. Рәхмәт.